Haimena ze Zeme ma nsa ge kelum, namai kepeikeu zie 25 tingkum 2023, bamai hegî kedeirei nsa Zeme kuâ gene haimena hangge paulia gai de ra de lei. North East State Manipur, Senapati District Kangchup Chingkong Junction Mobile Vehicle Check Post ge Indiaram Army sipaime ne gari kat Maruti Alto nîm de lei ze kacheu de lei. Zai chige Indiaram Army sipaime ne Maruti Alto gari kat nîmbe lung gene gimi shotgun cartridge mengeu nîmpat zai mi ba ne chiambe hand grenade bomb mengeu nîmpat zai pelung gene guli cheu ai shotgun gu gimi cheu carton kechum nîmpat zai mina hangchumme ze nîm de lei ze kacheu lei. Zaine Manipur ge hezat kena kakge kakleube patbe lam gene, zai Manipur ge hezat kena kakge kakleube kachibe patbe lam gene Indiaram Army sipaime zai State Police, Assam Rifle zai kecham chamme sipaime ramme pesuitewme ramme wang hero ze meeting tew ze hero gai de lei ze kacheu de lei. Ndaigum ze kakleube patbe lam ge pie ze ning tinggeu ra mei zai teinggîm ze tingkang chi ra mei kacheube lam ge. Zaine Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne du chipau bam ge kakleube patbe lam ge Kuki mpeu tat tibepeu former MLA ze du kiabe sam pei gai, zai chirunne mak ne mina hangchum zai Kuki mpeu former MLA tat tibepeu ze du nîm ni de lei ze sa lei. Zai Manipur Churachandpur District taige bambe Bishnupur District kacheube bam ge nzenai kepeikeu zie 24 tingkum 2023, sum mai ge hezat kena ngkime nai Kukime kakge kakleube kachibe patbe gene mina hangkat chai zai mina hangkat kahezam de lei ze du kacheu lei. Zai tat tibe dam mai tingmuî ge du Bishnupur District ge kelo bambe Tronglobi kelo ge helui chî makme ne kelo heki ramme hemi ne ru de lei ze du kacheu de lei. Zai chirunne mak ze pelam chî makbe sipai suspected militantme ne du Tronglobi kelome je gimi ne open fire tew ze kap de lei ze kacheu de lei. Zai chige pelam chî makbe sipaime bau ne Tronglobi kelome je gimi ne open fire tew ze kapbe gene mina hangkat Toijam Chandra Mani kacheubepeu ze gimi ne kap hezam gai bei ze pakringbe nri pelak ti ze chai di de lei ze kacheu de lei. Zai chige mina hangkat lei ze kahezam de lei ze sa lei. Zai Manipur Ukhrul District ge du nzenai kepeikeu zie 24 tingkum 2023, sum mai ge helui chî makme bau ne mpuimi mina hangmedaime baume Mumbai tat ra hangge Manipur Imphal gu airport gene neilimbe tui ra hangge auto gari gene chu lu patbe luage tew kakeleu de lei ze kacheu de lei. Zai chi tew kakeleube luage gari kakereibepeu auto driver ne lei ze ncha chî lak ta lei ze sa lei. Zai chige mpeumi helui chî makme bau ne mpuimi mina hangmedaime je tew kakeleube runne mak ze penui mi chu ramme du chak ri ni lei ze cheu zai penui ba ramme du herang zam kam ni lei ze du kacheu de lei. Zai penui gu bag, penui gu merua pungbe bag ramme ze du tua ra rep kai bei lei ze sa lei. Zai chige gari kakereibepeu auto driver ne ngau gaibe tak za chi mpuimi mina hangmedaime bau ze tew kakeleume bau ze anui Nagame hangge ngau gai de lei ze kacheu lei. Zai chige tew keleu beime bau mpuimi mina hangmedaime bau ze local Meitei ngkime kau lei ze kacheu de lei. Aigum ze Manipur State ge anui Nagame nai Meitei local ngkime kakge du kakeleube pat ra hangge ze mpung chu ze la de lei. Chipau ziegene anui Zeliangrongme Manipur ge lungme leine haimena mâ nting ze bam ra de lei. Zai Indiaram ge chuna ting ge mi gu phone ge call wang ze zai text message wang ze chu duaitewme kie gesang dibe ziegene Indiaram gu Consumer Affairs Ministry Secretary Rohit Kumar Singh ne sa ze mi gu personal detail, michu helak rabe, mi gu address mei, zai mi gu phone number mei, zai kecham chambe gu mi gu personal contact detail ze mi mâ kachaibe bam ramme ge pei gai se lau ze kacheu de lei. Zai Rohit Kumar Singh ne sa nchi chiak kai ze mi mâ kachaibe bam ramme ge bill generate tew ra hangge mi gu kachaibe pemi pei ra hangge bill teleupat ra hangge mi gu personal contact number gana teleupat lak lei acheu ze chu duaitewme ramme ki chi lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene mi gu personal contact detail ze aigum ze penui ne mi mâ kachaibe mi peipat ra hangge bill generate teleupat ra hangge ze personal contact detail nang lei se du pei se lau ze kacheu de lei. Zai wang dai rabe kepeikeu zie 28 tingkum 2023 mai dezaine Indiaram gu sam kahekibe ki New Parliament Building heki tew nsap kai ze bambe Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne inaugurate tew ze latkabe lam ge lu gai lak ze 19 opposition partyme ne boycott tew de lei ze kacheu lei. Zai Indiaram National Congress leader Rahul Gandhi ne ndamai ge du sa de lei, ai Parliament sam kahekibe za Indiaram gu Prime Minister ne latbe ta tew rabe ze mak ze Indiaram gu President Droupadi Murmu ne tew ra la kau lei ze kacheu de lei. Ndaitewbei ne lau dizai na Prime Minister Indiaram gu government tei kansapbe peu lei kagene President za state ge pesuitew ze tei kansap kau lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene ai Parliament za Indiaram gu President ne letpatbe ta ze tewsing ra kau lei ze kacheu de lei. Zaine Indiaram gu President Droupadi Murmu ze letbe ta tew ra hangge kai gaibe runne mak ze ai New Parliament Building heki tew nsap kai ze bambe letbe ta tewbe ge du kû gai ma lei ze du kacheu de lei. Zai ai Indiaram gu sam kahekibe ki New Parliament Building heki i kaksangbe zai di kaksangbe tew nsap kai ze bambe let kaibe ta ze Indiaram gu Prime Minister benai Lok Sabha gu Speaker Om Birla ne letpat kaibe ta tew gu lei ze kacheu lei wang dai rabe kepeikeu hezie 28 mai dezaine. Zai opposition 19me bau ne Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne Indiaram gu sam kahekibe ki Parliament Building heki tew nsap kai ze bambe letbe ta tew ra hangge lu gai lak ze boycott tewbe party ramme ze Congressme, Trinamool Congress, DMK, Janata Dal United, AAP, CPI M zai CPI, SP NCP, SS UBT RJD, IUML, JMM, NCKC, zai MRSP, VCK, MDMK, RLD ne lei ze kacheu de lei. Zai opposition 19me bau ne joint statement ge sa ze Indiaram gu Prime Minister ne ai New Parliament Building heki tew nsap kaibe letbe ta tew ra hangge lu gai lak ze pei ze Indiaram gu President Droupadi Murmu ne ai New Parliament heki building tew nsap kaibe ze inaugurate tew ze letbe ta ze tewsing ra hangge demand tew ze sam du peichang ze bam de lei ze kacheu lei. Zai Russia kedei ge mbai ze ngkim ze sipaitewbe private military Wagner Group ge pesuitewbepeu zai dilangbepeu ne sa ze Russia kedei gu Defence Ministry sipai sau ze Wagner Group sipaime mina chang 20me Bakhmut City, Ukrainian ge Ukrainian sipaime nai hereitewbe gene chai chang de lei ze kacheu de lei. Zai Russia kedei gene mbai ze ngkim ze sipaitewme private military Wagner sipaime mina chang 5 riagume Ukrainian Bakhmut City capture tew ze gu ra hangge tat de lei ze kacheu de lei. Zai chuna riâ chang ze Bakhmut Ukrainian city ze Russian Wagner sipaime ne capture tew ze gu ze la rei. Leuse du mina chang 5 Wagner Group sipaime tatbe ruage 20% mina chang 20 mâ chai chang de lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram gu UPSC, Indian Civil Services Examination ge Muslimme mina hang 30me du exam kampat de lei ze kacheu de lei ai UPSC, Indian Civil Services Examination ge. Zai chipau ruge mina hang medai zai Jammu and Kashmir gene Muslimme mpuimi mina hangna ze UPSC ge penui gu exam chu kamibe top 100 position ge wang lei ze du kacheu de lei. Zai Zeme mâ nsa kibaume leine ze haimena ze samchi chang gaibe rang ze bam ra hangge chang lak tibe ziegene haimena Zeme mâ nsa kangkingbe lo zai piebe lo ge ze ngai mak ze video like tew gai bam ra hangge haimena ze kiam gai de lei. Video like tew gaibe gene misui ibe lamui lei, pela pe gie ga ze bam leu du zai chirunne mak ze changbuime leina video ze share tew gai ra hang du kiam gai de lei. Aigene namai kepeikeu zie 25 tingkum 2023 bamai hegî kedeirei nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei.